APHLC Ruby Singh Ronghang aphan Sonpli Puthak Mahamaya Mandal Committee atum Lamvoy Kipila Pen Kapindren. APHLC Harakat LA Kongchon Bang Ruby Singh Ronghang Hin Pen Mahamaya MSC Mati EM Lun Singh Terona Phan Asanson Karbok Puthak BJP Mahamaya Mandal Committee atum APHLC Ruby Singh Ronghang aphan Sonpli Lam Thipen Lamvoy Kipi. Ruby Singh Ronghang Mahamaya Constituency lo EM Lun Singh Terona Phan Towar Pencheng Lok Dolonganta Salam Lepu Kaning JK Mithangsi Chitherak Nangji BJP Sarkar bang lupupen ke Mahamaya constituency lo towar ke ek side lo nangli survey dam tha nangli mek chichar chedet pusi Ruby Singh Ronghang aphan karju nangli ko ansi Mahamaya constituency arada phan kam ke claim pilo chapaklang tha la social media long bang pro lam ke soi tap chot ke nilitum nang chodon tun de lapen nangli phan sodak pen pinrem lo pusi Ronghang sangho phan amek jong se sidat non masom kalili kalang lang kagbok tap pacho baita balam jong si nangli ningje bom lang pulotang te nangli long lahai hui asar pimar tumpan evidence dili tum long do halaso asar pimar nangli tumpan apak nang pangkang chanji ili tum nili tungge Mahamaya homosti aja no Ruby Singh tai no leader no punangkang hon ben si nili tum la anda claim kli sita me ahok pet non son jong si nangli na nongno nang pon non kalili kalang lang rat phan pa manghuje phan jong si non son ningje bom pulotang te nili tum ta claim nang kok ji lag bangke lasi Ruby Singh Ronghang nangli EM sarphan puthuli lo super EM pu ahok lo EM sar ke super EM pu chipupe sita me nili tum Mahamaya arad bangke Mahamaya homosti arad bangke nili tum ke non EM Lun Singh Teron pokali anutin akaprek mo efrang ke bang ji akaprek pusita me nili tum ke kaita super EM pusi cheman po non de EM Lun Singh Teron ke Mahamaya homosti lo super EM lo lake nili tum rata tum si pu EM sarle ke chipu gali nili tum rata tum si inu super EM pu athema sakuri da me alang li merit di merit pu alam si alang li pulo pini sakuri afai sakuri da piune de pusi Ruby Singh Ronghang social media long paklang lo sita Ruby Singh Ronghang nangli lakha tha Mahamaya homosti long EM sar nangma Lun Singh Teron EM sar nangman det pen koan se Mahamaya homosti long sakuri afai ke ong lo ma kelong lo ba nangli lakha thek thema jong si lakha thek the pulodang te nangli social media long ning jetabri nili to ma hin pen la ken nangli pan nang condemn lo lasi laso a social media mate Ruby Singh Ronghang alam pini social media long kepaklang ake hai jiten phangchu nangli dame Mahamaya homosti long chini nepin thek thepin pen bangke la social media long bangke pustabri jongsi Mahamaya homosti angkang pielam towar ben chenglok development sakuri jongsi langing tum du pulotang te Mahamaya homosti long bangoi nilitum Bharatiya Janata Party Mahamaya Mandal Committee hin pen kicho kijun kedam kebang nilitum hin pen free nang pipo nangli phan towar ki nang paklang konko Mahamaya homosti EM Lun Singh Teron pan pa develop lema lasi jiten phangcho nangli homosti long bang komentu si bang ji ma nilitum phan nang birta no nilitum nang japo nikpo kona si towar ki kawilang ma mate towar ki ko ana towar ki si EM Lun Singh Teron ke towar ke bonai tang luma ke pakla ke thok tang luma towar ki nilitum nang paklang konikpo lasi non SOPD pen tendar ke kol ji ke thok dia din ta me nilitum nang paklang konikpo la Ruby Singh Ronghang nang ke tham tap nang ki mum tap nang ke jong tap ke nang litame social media mate rada atheng long bandri pusi jiten thang chu phana nilitum hin pen nang condemn lo jongsi lason thak social media long paklang bomlang pulotang te nilitum Mahamaya homosti Bharatiya Janata Party Mahamaya Mandal Committee hin pen nangli phanta me nilitum nang condemn mate action na me na enang ko pusi nilit nangli phan nang jonglo nangli som claim bomlang pulotang te nilitum hin pen definition case pusi ta me nangli phan nilitum nang pidang ko lasi kijutsi Ruby Singh Ronghang nangli homosti elong rat phan pamanghuri Bharatiya Janata Party mane BJP sarkar EM Lun Singh Teron Mahamaya homosti long towar lang me lapen mondir rongkerathan
non 2025 rongker athan rongker boundary wall corner si kipinai ma nang paklang ni te nili Muhamaya homosti iem lunsing sarahin pen toar kecica kateng pen non anta kapleng kekelan pusi alang li social media long paklang lo lasi nili rubi sing rong hang pan karju kang tung bangelalo pini rubi sing rong hang Muhamaya homosti atoar an alang li chini nederma mate amek hek long nederma pini BJP a government bang det pen Muhamaya homosti ang kangan atoar tin toar ki ik sipini chap het lo labang ke nilitum IM sar lunsing teron ke cipaduk lapen Bharatiya Janata Party claim bang puben chenglok ilituma CM Dr. Tuliram Ronghang ahomosti tin nai ching homthek lasang thek nilitum toar ki garong tin da pini theklong lo ahong lo tumai rong ni kele damde bang dola lase halaso Ruby Singh Ronghang ki jongpon ma toar non hoptai ruini lo pulotang te SOPD ben tender ta koler lo non SOPD ben non hoptai ruini lo pulotang te contractor to makam ta pangcheng podik ko hala ta theklong lo po lasi nili hipu damji bang ke Ruby Singh Ronghang Muhamaya constituency a roadmap masi chini deba pusi nili mathada lasi Ruby Singh Ronghang nangli toar ki afan loma napen non a government hu toar ki ko an loma nangli lakha loma lakha khema yem lunsing teron nangman depen toar Muhamaya homosti long kumkuam lo manangli lakha malaka kema nangli inut politician abang pu pulotang te APSLC akididet pulotang te nangli rat phan kapa manghu mate kepa cobayalam ningje jeda nangji pusinili tomehin pen nangli phan condemn lo nangli ningje nangli pusinili hin pen condemn lo lase lata nili tomehin pen Ruby Singh Ronghang phan clear vision kipi gangtung lo mate kipi lo lase pini Ruby Singh Ronghang alang li akhia datpen iem lunsing teron sikelang thuthe pusi alang li social media long paklang konani cheka dolong ki kimpi da ho konani toar ke thok pi tho lase Ruby Singh Ronghang nangli konasi toar ke thok pi ma nangli rat phan chipaklang tha ahok pe jong si nangli toar thok lo pulodang te nangli lapu social media long kiding je tap bang ke nili to mahin ben tami nang kroi don dekhe la ke nili to mahin ben si condemn lo toar doan tami em lunsing teron hin ben si sen gravel tami non ta thok bom lo nili dum bam pot harang kangan ta non hejong nili tum 2 crore 10 lakhs arabis non ta thok bom lo barla pot ko nili tum non mat bang ke contractor tum ta thok the la si non barla bang ke kepar lo la si non